Te presento este teclado Z11. Está increíble. Un teclado ergonómico de 69 teclas, el cual al abrirlo encontrarás sus herramientas para switches y teclas, su manual de usuario, cable USB a tipo C, teclas de repuesto. Este teclado tiene 3 modos de conexión, como lo es cable USB, Bluetooth y por receptor USB. Sus teclas y switches son súper fáciles de cambiar, sin mencionar que sus 20 efectos de luz RGB son increíbles y personalizables. Disfruta de este increíble teclado para todas sus tardes de gaming. Aparte, su efecto clicky es genial. Recuerda, es compatible con todos los dispositivos. Adquiere el tuyo en todas nuestras plataformas.